dak nangchinghai aphan vanglo he, kevang ke. Ne ke ne hem asor pensi vang nangpolo he. Ne hem asor abang nangkedun un-e alam abang ke neli lokhai keso lo, ma Guwahati si do ke mane alang daksi chepon ajalo. Ko daksi dodun, kesar lo. Laso amatsi alang abang vang thekthedetlo. Ingka abang ke ik pilongle de. Netum pi ta pilongle, ako ik do majok atum ta nangchohang ta nangchohang he. Labang ke konat pensi laso alam kelonglo ne kopilo ne labang ke. Netum aphan ta akoi nangkepilo, hupu ik atum aphan ta akoi kepilo labang ke. Oh, la non Sunday, 29 si nanghangthu netum aphan. Ante Pankaj Jain ke nangli hem asor lo pu, alangli ta nangdun ikpo ma? Oh, nangdun ikpo, nangdun ikpo. Tangka abang ke majok hamphang asong aphan ta majok aphan ta pilongle, ba, pi ma longle ako alangtum ta anat pen ta je nangji pine pu labang nang alam ajat ta ave. Majok ta nangpupe ik lake de. Nanglitum ning kehang pensi kulat kangputhu ba? Netum ning kehang pu ta pudam me lapen police lo pupo law and order ahin pen mane thangthe netum dolo ingpu noi pu amatsi netum kangpulo labang ke. Law and order, order pen na, thanks. Order lake written ave he, ingpu noi pu nangpulo assurance nangpilo netum dolo thangthe lo. Ingpu noi pu amatsi netum chingpulo. Pini media korte atum apor kachipi pen nelitum along nangchetongdun thek apot suri suri apar nangpajir ponlo. Lasi pini nelitum Pankaj Jain aphan pini kangsai arni lo. Bonsita Pankaj Jain abang vangvedet ajoine nelitum laso abang apaphi chet si non klem ponlo. Paphi chet pu keklem pon atheke lalo je non ne kevangji Deobar arni si nelitum laso abisar abang ke pajut ponpo pusi ning chethe ponlo athema pini alangli achor abang vanglo lapen abong vanglo. Bonsitame nelitum rat pen chingvai chingsai pen nelitum laso angdeng kelelo jen Pankaj Jain vangve tik ke laso alam abang chichelo pusi rapdet atum nangpaklang ajoksi pini arni nelitum abang laso alam abang ington ponkoklo. Anke non nelitum kangsai jutje tik laso hithi abang ingpupedetpo pusi nelitum ahin pen sodak pen pachini ponlo. Jongsi hithi jongsi kangputhulo pulote neli, oh, kulat. Kulat jongsi kangputhulo pulote nelitum ahin pen akaprek angdeng dengpon nangkokpo. Jongsi nelitum alam ateng pen jongsi alangtum kroi, alangtum jongsi nangmani pulo pulote nelitum halaso apor Deobar arni si nelitum ingko than ponthupo jen nanglitum kulat ingpu melo pu halaso arni si itum apor than ponthupo. Ahok pen ke mohet kachingvai kachingsai along kachini kachethan ateng pulote alangli ahem achor si ningjeveklo, alangli apu abang sodet Guwahati Medical College along si do pusi kipu. Bonsita ahok lone chobai lone labang neli ta chinidun o thekthedetlo. Sita non nelitum apor kehot ateng pen jongsi alang vangve pulote nelitum akaprek angdeng sitame labang ke netum sodak pensi kethan ponlo. Mentu arni kehot pon ke? Arni kehot pon ke non kevangji Deobar arni. 21. Laso aphuthak ke laso ka-implement ke arni ding open tanglo. La longri krehini sar habe amei atum ke laso kachingsai abang, kachingvai kachingsai abang ke arni ding open si pangdaklo. Bonsitame laso ahormu ka-implement thekthedet atheke council along nangkacherapdun atum, nangkachari nangkachalomdun atum nelitum aphan nangpangkrevi asonsi mandet. Nelitum kaningje abang ke arni dingpik pensi kaningjelo laso alam aphuthak ke. Lajen bang aso along dokok aphi do-et aphi ke nelitum akas abang ke pen kethan nangji pu ke nelitum kaningje arni dingpik penlo. Pankaj Jain akulat ke nelitum si kangkir damveklo. Pi apotsi kangkir dam ma ke lake Karbi arat aphan kedang bab ajoine si nelitum ning kepung ning kejangje chekhang ajoine si kulat abang ingpu damdetlo. Dei, sorry, ingpu damdetlo, ingkir dam cheklo nelitum. Ingkir dam chek pen aphi alangtum birta nangpalelo jata nangchingki lang pulo. Dei, kachingki aling ke madu ta aso mentality abang do nangne kachingkilo ke tangka, tangka, tangka. Nelitum a-society along la-an avelo ma. Kachingkilo ke tangka compromise lo ma. Lasi itum na ka-compromise ke tangka ka-compromise lang kali, nelitum ka-compromise abang ke diya kapachohang lapente Karbi aron ateng pen pinpomar atum along horbong horthe pen alangtum kengkhu patongri pen diya kapachohang. Halaso compromise. Lapente patumi 6 baji hini kulat ingpudet. Hala abang ke nelitum ke kulat ingpu noi pu nelitum ahin pen abang toi longle. Nelitum ahin pen abang ke nanglitum nangchongduk apor chongduk pame non. Ingtang hek ri non. Dei, ko-an kangtang hek ke cheso nanglitum. Ingtang hek ma nang, nangkur nangkur pame non, laso nangkekur ma ke nelitum det chot kali, nelitum ase hamphang asong chot, lasi Karbi aron atang ke-ot kirim atum do, Karbi aron atang tek pen horbong horthe pen nanglitum pilo, man pen chethon nangtu. Holalo. Lasi ako pini sitame nelitum hanglo, lasi alang vangvedetlo, lasi mo pen Rongli sar pen than-iklo, lasi non puthot Bhomkuru arni si kehot thulo. Laso ateng pensi kulat ingpuji ingpupe ke, halaso arni pen abangsi ako decision en thupo, pini pen amatsi kulat abang ako pachingkir thu toilo lake. Alangli pam ahem asor ta chisikarlo, Kachingvai, still kachingvai jutje tik abang ke alangtum kulat abang chingpupelo, lalo. Chalo, laso abang me-o lake amena atum a-ot adur chematha ajoinelo pusi neli pupo. Madu sita amena atum a-ot adur kamatha, lason kamatha ajoinesi bang aphan ta ason kejong theo. Lapen te ilitum society along, di ilitum akhei along ajat ason sitame, or khali laso atangka, ison dak ate tangka, ho so ajoine abangsi, neta lason thakthak lo si, anu kapheng ta lason lo pusi mathalo. Di, lason itum chingki ke kali chingki, netum ke chepatu thai cheklang dak, chingkilo. Sitame laso kachingki abang ke tangka poisa line kali. Tangka poisa pen lok itum aphan chingkili, athe itum example si ke-save-ji. Example ke-save abang ke lalo, non a-Karbi, non ahamphang asong atum ke tangka poisa ta anuttin aphan namlap un-e. Di anuttin aphan namlap un-e, lasi nelitum along pen abang ke tangka poisa tame un-e, kikur pen tame itum klem nangji pulo example si ke-save-ji alangliphan ke. Lasi madu tame lason hamphang asong an angbong, chejong tap nangne, chipu tap nangne, chechorsap tap nangne, madu aphan ta pini Pankaj Jain aphan raire ke ante. Raire ke, lapen te madu hamphang asong aphan chesong ni pu itum pupe ke. Di, nangtum ta damlo le ningkir nangthu chengo. Kopilo itum aling hian song klem angbong ila nongno chejut thut tap le ne akenang ido ke. Lalo, lasi ahathe pilo, nangtum ta si ning samse pulote, Pankaj Jain aphan itum raire, nangtum ta damlo ingkir nangthu. Lalo, liang pu-unji, ingkirji, acha, ingpu unji un-e abang ke lake authority atum do, councillor sir do, de trade license aron ateng pen abang lake dampo, hala le kaprek chapter lo. Lasi netum a monit jongjong ahut pen abang ke lalo. Alangsi diya chohang thek pulote lata isi akemelo. Di, lasi diya chohang angdeng ong abangsi netum a chonghong koklo. Chui phoi press statement alangtum chipilo. Chipi halaso press statement ke nelitum kangkir vek atum mata lake ning samse lake. Pini nangtum athengno si neli daklo, ining samse, laso ajoinesi, pini ladak tame kehanglo, lasi non abang ke, alangtum diya ta chohang nangpo, Karbi aron ateng pen alangtum chedak cheklem nangpo, lalo.